Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinize göre bir derdiniz var demektir. Gerçi dertsiz insan var mı bu dünyada, o da başka bir mesele tabii. Biliyorum şu an birbirimize nasılsın diye sorsak, hiç düşünmeden iyiyim, yuvarlanıp gidiyoruz işte diyeceğiz hepimiz. Hani bazen sabah uyanırız, daha yataktan bile çıkmadan göğsümüze bir fil oturmuş gibi hissederiz ya. Sanki görünmez bir el boğazımızı sıkıyordur. Bir korku değil bu. Korkunun bir sebebi olur. Köpekten ya da karanlıktan korkarız. Ama bu yaşadığımız başka. Sebebi belirsiz bir huzursuzluk. Kötü bir şey olacak hissi. Yarın ne olacağını bilememenin, o belirsizliğin verdiği bir ağırlık. Psikolojide buna anksiyete diyorlar. Ben psikolog olmadığım için sadece iç sıkıntısı diyorum. Ve inanın bunu hepimiz yaşıyoruz. Belki işlerimiz yolunda gitmiyor, belki kalbimiz kırık, belki de hiçbir sebep yokken biz bu dünyaya neden geldik diye soruyoruz kendi kendimize. İşte bu videoda gelin o hissi yaşayan kalplerimize seslenelim. O filin göğsümüzden kalkmasını istiyoruz. Bu dertler neden hep bizi buluyor diyoruz. Peki ya o dertlerin bizi yok etmeye gelen düşmanlar değil de bizi bambaşka birine dönüştürmeye gelen misafirler olduğunu söylesem? Kelimelerin hafızası olduğuna inanıyorum. Bu yüzden dert kelimesi Farsçadan gelir. Hastalık, ağrı, sıkıntı demektir. Ama eski Türkçede de bunun karşılığı bazen tark, yani sitem etmek, bozulmak anlamına da gelmiştir. Yani dert aslında var olan düzenimizin bozulması, konfor alanımızın sarsılması demek. Şimdi bir hikaye düşünelim. Ama öyle masal gibi değil. Kendimizi o hikayenin içine koyarak dinleyelim. Mevlana Mesnevi'de harika bir metafor kullanır. Nohutun hikayesi. Düşünelim ki bir nohutuz. Tencerenin içine atılmışız. Su kaynıyor, ateş alttan harladıkça biz oradan oraya savruluyoruz. Acı içindeyiz. Başlıyoruz aşçıya, yani bizi pişirene bağırmaya. Neden yakıyorsun beni? Hani beni satın almıştın? Hani beni seviyordun? Bu eziyet niye? Aşçı elinde kepçeyle bize vurarak diyor ki, sakin ol. Seni yakmak için, yok etmek için haşlamıyorum. Seni pişirmek için. Çiğliğin gitsin, lezzetin ortaya çıksın diye ateşe attım. Sen bostanda su içip yeşerirken aslında bugün bu ateşte pişmek için hazırlanıyordun. İşte yaşadığımız o sıkıntı, o terk ediliş, o başarısızlık. O bizim kaynayan suyumuz. Biz şu an tenceredeki nohut gibi yandık bittik diye bağırıyoruz. Ama hayat bize diyor ki dur, daha pişmedin, seni gıda yapacağım. Yani seni insan yapacağım. Çünkü dertsiz dua soğuktur. İnsanı harekete geçiren, onu olgunlaştıran şey konfor değil, o kaynayan sudur. Hazreti Meryem'i düşünelim. Doğum sancısı tutmasaydı o hurma ağacının altına gider miydi? O dert onu meyveye, mucizeye götürdü. Yani dert bir kuryedir. Bize bir mesaj getirir. Kapıyı açıp yine mi sen diyerek kuryeyi dövmek yerine tamam paketi ver ve git mesajı aldım dememiz gerekiyor. Dürüst olalım. En büyük yanılgımız ne biliyor musunuz? Sadece benim başıma geliyor sanmak. Instagram'a giriyoruz. Herkes mutlu. Herkes tatilde, herkes aşık, herkes başarılı. Bir tek biz o odada, o tencerenin içinde kaynıyoruz sanıyoruz. İşte modern dünyanın en büyük yalanı bu. Das Man. Heidegger'in dediği gibi, biz kendi hayatımızı yaşamıyoruz. Herkesin hayatını yaşıyoruz. El alem ne der diye diye, herkes gibi olmaya çalışarak kendi benliğimizi kaybediyoruz. Sosyal medyada gördüğümüz o mutlu tabloların çoğu o desmen dediğimiz herkesin maskesi. Oysa gerçeğe dönelim. Yüzyıllar önce bu topraklarda Yunus Emre ne demişti? Benim adım dertli dolap, suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap. Derdim vardır inlerim. Koca ahşap dolap inliyor. Neden? Çünkü ağacından, kökünden koparılmış. İnsan da böyle. Biz de asıl yurdumuzdan, o huzur iklimimizden kopup bu dünyaya fırlatılmışız. O yüzden bu dünyada dertsiz kimse yok. Kim parasızlıktan inler, kimi çok parasından. Kimi yalnızlıktan, kimi kalabalıktan. Yalnız değiliz.
Şu an bu videoyu izleyen binlerce kişi de, inşallah binlerce kişi izler, bizimle aynı tencerede. O yüzden neden biz demeyelim? Sıra bizde diyelim. Peki ne yapacağız? Tencerede haşlanıp gidecek miyiz? Tabii ki hayır. Burada iki tane sağlam zihinsel yaklaşımımız var. Uygularsak oyunun kuralları değişir. Birincisi Sisyphos'un gülüşü. Albert Camus'un anlattığı Sisyphos'u bilirsiniz. Bir kayayı dağın tepesine kadar itiyor, tam zirveye gelince kaya aşağı yuvarlanıyor. Ve bunu sonsuza kadar yapmak zorunda. Korkunç bir ceza değil mi? Tam bir anlamsızlık, tam bir dert. Ama Camus der ki Sisyphos'u mutlu hayal etmeliyiz. Çünkü Sisyphos o kayanın aşağı yuvarlanacağını bile bile o inatla tekrar o taşı itmeye başladığı an kaderinden daha güçlü oluyor. Bu benim taşım, bu benim yüküm ve ben bunu taşıyabilirim diyor. Yani bir derdi taşıyamadığımız zaman bize dert olur. Taşıyabiliyorsak o dert olmaktan çıkar. Hepimizin bir kayası var. O kayayı iterken ağlamak yerine onu iten kaslarımızı, gücümüzü hissedelim. O mücadele bizi biz yapan şeydir. Kayayı sevmek zorunda değiliz ama onu iterken kazandığımız gücü sevebiliriz. İkincisi kaderi öğretmene çevirmek. Eskiler Allah derdini arttırsın diye dua ederlermiş bazen. Beddua gibi gelir ama değil mi? Çünkü dert arttıkça insan kabuğunu kırar. Başımıza bir iş geldiğinde şu soruyu soralım. Bu olay bana neyi öğretmeye, hangi eksik yanımı tamamlamaya geldi? Belki sabretmeyi öğretiyor, belki hayır demeyi. Belki de sahte kalabalıkları dağıtıp gerçek dostlarımızı görmemizi sağlıyor. Mevlana ne diyordu? Seni yolundan alıkoyan düşman bile aslında senin ilacındır. Çünkü seni pişirir. Hayat düz bir çizgi değil, inişleri ve çıkışları olan bir yolculuk. Ve biz o göğsümüzde fil oturmuş gibi hissettiğimiz anlarda aslında büyüyoruz. O kemiklerin çatırdaması, ruhumuzun genişlemesinin sesidir. Şimdi omuzlarımızı dikleştirelim. Yaşadığımız o zorluklar bizi yıkmak için gelmedi. Bizi inşa etmek için geldiler. Biz o tenceredeki nohutuz. Evet, canımız yanıyor. Ama piştiğimizde lezzetimiz dillere destan olacak. Nietzsche'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Hatta daha ötesi amor fati. Yani kaderimizi sevelim. Başımıza gelen her şeyi hayatımızın bir parçası olarak kucaklayalım. Biz sandığımızdan çok daha güçlüyüz. O kaya bizim gücümüzü ispatlamamız için orada duruyor. Yalnız olmadığımızı unutmayalım. Hepimiz aynı tencerede pişen, aynı yokuşu çıkan yolcularız. Bu dert bir misafirdir. Gelir, görevini yapar ve gider. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.